Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna 30 di mart. Pa nos ta un placer, den nomber di Smith and Dollars Coffee, brinda hunto cu bo pa asina cu nos desea bo un felis siman y un bon dia. Awe nos ta djaluna, na tur esnan cu ta cumpliendo un aña mas di bida awe nos sincero felicitacion. Awe nos tin un programa carga cu hopi hopi informacion sumamente bunita. Tin poco di invitadonan cu nos por a lesa un poco di nan. Tin storianan masha bunita pa comparti cu nos. Asina ki ki rato nos tin nan den e programa hunto cu mi colega Xiomara pa asina ki nos presenta bo otro edicion di Nos Mainta. Manera semper, prome cu tur cos, nos ta spera cu bo ta tin un bon fin di siman. Lamentablemente e accidentenan no ta stop di pasa y nan no ta stop di pasa pa motibo e consumo di alcohol ta sumamente halto keto bay. Pa motibo di alcohol mayoria di accidentenan un un mas grave cu otro ta tumando lugar riba nos dushi isla durante un fin di siman. Nos por a tuma nota di esaki, cada dia ta tin un of dos accidente. Bo ta caba cu un akinan, bo tin cu core bay pa e otro, of na e mesun momento cu tin uno mas mas prome cu esey riba e mesun caminda tin otronan ta autonan ta dal den otro sin tin mester. Pero Kiko ta e konsekuensia pa motibu di konsumo di alkohòl? Tambe nos kere manda pabien un ekipo di Aruba ku na Rwanda a bira kampion. Mi no tin muchu tur e informashon kon e henter e plug aki ta hinká den otro, pero nan sigur sigur ta a gana den nan kategoria. Masha masha pabien, kirato si nos haña mas informashon di esaki nos por duna e informashon mas mihó pasobra e tin un henter un diferente departamento rònt mundu. Ta hungando parti den e competencia aki hopi special y tur esakinan ta na caminda pa e temporada di Mundial. Sin mucho mas, nos ta bay wak aki un rato asina ke kico nos tempo tin pa bo y ora nos ta bek, nos tin nos prome invitadonan cu lo ta conversando cu nos den nos mainda. E pronóstiko di tempu riba nos isla chikitu aki por ta diferente entre momento di produkshon i publikashon di e segmento aki. Bon dia tur hende, bon siman! Esaki ta e aktualisashon di tempu pa awe djaluna, 30 di mart. Den kurso di e dia aki tin un chèns haltu pa algun momento ku awa lo yobe. Bientu lo varia masha hopi entre moderá pa duru. Laga nos tira un bista na e kondishon di tempu pa awe despues ku solo a sali awe meinta seis ora i 38. Detaye di e pronóstiko aki ta sigui despues di esaki. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Esaki ta e data bálido pa nos tempo pa awe. Temperatura aktual sperá entre diodosor di merdia pa kuator di atardi tin un máksimo di 29 grado Celsius. Kondishon di humedat i biento ta laga nos kurpa sinti un sensashon ku ta varia entre 28 grado mainta seis or i 33 grado entre un or i dos or di atardi. Biento durante henter e dia aki lo supla for di direkshon oost-noordoost ku un forsa ku ta varia entre 20 pa 25 kilometer pa ora i por spera ráfaga di biento di 42 kilometer pa ora. Generalmente nos dia ta basta nublá i parsialmente ku solo. Chèns pa yobida awe ta basta halto. Si e kondishon pronostiká surti, nos lo por spera entre shet or i mainta pa tres or di atardi algo di yobida, i esaki por varia di un lugar mas ku otro. Solo ta baha awe tardi seis or i 51, i esaki ta e situashon di tempu pa awenochi i ta bálido te meianochi. Biento ta keda moderá pa duru den ráfaga, miéntras nos isla ta keda nublá parsialmente, anke indirektamente no ta spera yobida promé ku meianochi, ta keda un chèns medio haltu ku e kondishon aki por desaroyá. Tin indikashon sí ku despues di meianochi den mardugá di djamars nos por spera yobida na sierto parti di nos isla. Promé ku nos sera, laga nos tira un bista riba e pronóstiko di e djamars aki den dia i anochi i loke por spera pa djarason promé di aprel durante dia. Esaki tabata e ultimo actualisacion di nos tempo pa awe y e dianan cu ta sigui. Tin un excelente dia, gosa di tur loke naturalesa tin pa ofrece y nos ta topa bek riba e siguiente actualisacion di tempo. Di tur loke naturalesa tin pa ofrece y nos ta topa. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Feliz mainta, moro moro. Danki pa ta hunto cu nos den nos mainta, mainta cu nos ta acompaña bo. Bendicion di Papa Dios pa tur esnan cu ta cumpli aña. Happy birthday to you. Y hopi, hopi bendicion den ciclo nobo di bo bida. Cada dia cu nos lanta manera awe mainta, nos ta bisa Papa Dios danki. Pasobra nos a haya prome bendicion caba. Nos a lanta mainta, shana. Esey ke men cu Papa Dios tin proposito y metanan pa bo ainda. Probechá kada dia i duna danki na Señor ku awe bo ta kinan ku nos. I ban hasi e mihó di e dia di awe. Anto e mihó ta ku Najiko ta seka nos shona. Ami ta felis i kontento ora Najiko t'ei, paso ta ku bo nan ta bin papia no. E hendenan ki ta djis bin bishitá bo kon ku ta bin dal un kòfi, ounke nos kòfi ta mihó di Smith and Dorlas, pero nan mi bai bèk. Ku e hendenan aki ora nan hasi kampaña, nan tira, bo sa, Cierto ofertanan grape cu dos mansionan paso ta cos bon nan ta ofrece. Feliz mainta, danki pa acompaña mi. Bon dia, bon siman. Sigur nos tin un campaña actualmente ongoing on cu ta na caminda pa World Cup, mirando cu e aña aki ta e mundial di futbol y nos como Nacho tampoco no ta keda afo, asina ta cu nos a pensa un campaña pa tur cliente, sea bo ta un cliente existente di Nacho cu bo ta bay renoba durante e periodo aki Of cliente nobo tin chens pa participa. E biaha aki nos a enfoca riba productonan di cas, seguro di bida of seguro di negoshi. E biaha aki nos a laga e autonan afo mirando cu ya nos a caba di regala one year di gasolin. Aha, esey ta hopi bon by the way no. Tur boso campaña ta exitoso no. Si. Mirando cu boso no ta pensa pa duna un tiki bek, boso ta duna. Hopi bek. Si. Mane awo me ku e kampaña nobo kinana ta hopi bo ta duna bek. Regalo mas bo otro seguro nan ku bo tini ku mester cover bo, mester bo protekshon na un prijs mi ta bisa atrobe special paso so nan ta paga nos ta paga p'e, pero ora ku bo seguro ta cover bo, bo ta sinti bo safe, ey bo ta drumi bon anochi paso bo sa bo ta bon gecover. Si, biaha aki tambe nos a pensa riba tanto e seguro di, manera nos a bisa seguro di cas, cual ta hopi importante, bo nunca no sa algo por sosode, sea ta un candela, un horcan, y manera nos sa no ta ay pa mañana bo ta yega bek na un cas, un cas ta algo cu ta bal hopi. Y tambe nos a pensa riba seguro di bida, pasobra then again nos nunca no sa ki dia nos no ta bay tey mas, of por tanto nos no ta pensa solamente pa morto, pero tin tambe cu bo ta spaar cu na final di cierto aña bo ta wak e fruto di esaki. Dus e receta e productonan cu biaha aki nos a enfoca y di biaha atrobe tin un premio atras, aparte cu nos ta concientisa pa bo ta bon segura, tambe bo tin e chance ori pa gana bo flat screen di 65 inch cu bo por enjoy esaki pa bo wak bo Mundial. Amiga, ne mi tin pensa da uno mi Dios mío, ko kita grandi. Ta wak na cas, den sala of den kamer. Quasi ora ku tin e World Cup mes mi ta invita e bisiñanan biwa. Esaki ta un flash si bo no a pensa bon, check un rato con grandi ta picture e ora na mostra bo con grandi ta. Si. Pero iriba dje atrobe bo seguro nan ku bo ta duna posibilidat nan. Por ehempel, bo siña e cliente tambe kon pa paga esaki. Tin hopi opshonnan di pago tambe. Hopi biaha hende ta spanta ora nan papia di seguro di kas, di E seguro di kandela, bida. Tur sempre inboedel. ta pensa ta hopi Juist, placa. i di bida nan ta pensa, oh, kon mi ta paga koki den one shot? Pero no mester. Pasobra hasta esei bo ta siña nan ku tin posibilidat. Korekto, nos ta ofresé areglo di pago hopi fleksibel na nos klientenan. Asina ta bishitá nos, nos tin dos ofisina, un na Dakota, un na Savaneta. Habrí di djaluna pa djabièrnè, 8 or pa 4 or. Asina ta pasa serka nos, risibí un quotation, mi ta bisa, un quotation ta totalmente gratis, asina nos sales team tambe ta bai ta guia bo i splika bo riba kualkier duda ku bo por tin òf por ta bo ta bisa bo sa bo ta interesá pero promé bo kier informashon, pasobra ta algu tambe ku nos tin ku budgeteer, hink'é den nos budget i asina bo ta bai ta sigurando tantu bo propiedat pero tambe bo mes pa si algu sosodé. Pero kon aki mester wòrdu reglá si. Si. Bo mester tin Si, nan dat ta hopi semper. importante. Bo sa, Korekto. hopi biaha nos ta kumpra un kas, nos ta invertí den esaki. Ta dependé kon bo kumpr'é tambe, pero semper e mihó kos pa bo hasi ta pa bo tine bon sigurá. Kora mi ta bisa di bon sigurá, bo si Xiomara, nan a obligá mi sigur'é. Si, ta bèrdat. Pero puntra kiko bo ta haya in return back si in case of algo bai rupes. Meskos ora bo kas kima, bo bisa si ful e kas, e seguro bisa mi, mi ta haya bèk si no ta na falta, ta algo mi a pone un kortsluiter di kas, a resultá ku no ta bo falta. I bo inboedel, una bo inboedel a keda shona, nan ta duna bo e kas bèk, pero tur loke bo a pèrdè den dje, bo no ta haya si bo no tene sigurá. Korekto. I esaki tambe bo sta guia nan den e proseso. Kiko tin balor pa bo? Kiko pa bo ta importante si algo pasa toki bo kier bèk? Ke aventura esaki nan bo sta Dus, siña? Korekto, si. Dus den e kaso aki nos ta semper ta enfoká pa kuminsá e building. Anto apart tambe bo tin ku pensa kosnan ku bo no ta yega na dje fásil pa mañana. Mane then again, si bo sigurá bo kaso ta e kaso bo ta haya. Pero si bo sigurá bo kontenido, por ehèmpel kosnan ku tin balor, nos tur sa ku un frishidèl no ta dje barata ei. Bo ta pensa bo sèt di kama, bo televishonnan, bo wasmashin, bo dryer. Dus tur e kosnan ku tin balor ku ta add on na bo kas tambe ta hopi importante pa si algo sosodé bo por rekuperá nan bèk. I tur esaki, tur e kampaña aki, bo nos ta premiá bo ku e televishon tambe. Korekto. Bo, dus nos, nos ta pensá ku na final di e kampaña ku ta dia 22 di mei, nos ta saka dos felis ganador. Dus nos ta bai anunsiá dos ganador ku nan ta bai gana nan flat screen di 65 inch, unda ku nan ta bai tin esaki nèt promé ku Mundial kuminsá pa asina nan por disfrutá. Yes, kon por laga. Pero simplemente nan tin ku hasi un bishita serka boso na manera bo menshoná. Si, tur kliente nobo, dus durante e periodo di 20 di mart te ku 22 di mei, tur kliente nobo òf tur kliente ku renobá nan seguro, sea di kas, di bida, di inboedel, personal accident, ta partisipá den e kampaña. Bo tin ku djis bin yega einan. Korekto, djis pasa nos ofisina. Dus bo tin chèns, sea bo ta nobo, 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 nunka bo bai serka nan, òf sea ku ya e seguro ta bai kaba, anto bo ta renew Bo ta it, renobá. Outomátikamente bo ta partisipá. Bo ta partisipá, korekto. Pero no se preokupá bo ku nada. Bisa, no, pero mi no sa si mi, no, no, no. No, bo ta djis bin renobá i bo ta partisipá di biaha. Y bo tin ora te dia 22. Bo tin te dia 22 di mei pa hasi esaki, anto e dia 26 di mei nos lo ta sacando e dos feliz ganadornan. Di e flat screen. Correcto. Dos ganador, shona, ke men bo tin chance, ta un so, ta dos ta saca. Pero entrante awe cuminsa wak bo seguro, no? E ta bay caba, renew e core bay. Ah, bo ta bisa no. Let me give it a try cu Nagico. Bo sa cu bo no ta bay regret. Bo no ta bay regret. No solamente pa e flat, pero bo no ta bay regret. Nagico tin un nomber caba den nos comunidad. Nan ta para pa garantia, pa seguridad di bo famia, pero tambe cu 100% nan tey cu bo den bon y den malo. Asina ta bishita nan awe, participa pa e bunita campaña akinan. Si bo ke yama, e number tambe ta riba pa telefon. E nan riba pantaya, bo ta yama nan, bo ta app nan, bo por, bo ke haci pregunta, bo kier manda nan mail, tur cos ta posibel. Simplemente bo tin cu haci el awo si. Pasobra dia 22 di mei nos ta sacando dos ganador. Nos ta saca feliz ganador, yes. Hopi, hopi danki di berdad. Danki, danki pa e Y espacio. semper cu bo bini nos ta contento, no? Osa, aki rato mi cu bo ta bay dal un koffie pa nos permiti Iván sinti un rato. Smith and Dollars miho koffie. Pero Nagico in the house ta cos bon semper bo ta bin cune. Danki, bon siman atrobe y pa tur hende take it easy. Yes, pasobra nos ta den e siman santo. Correcto. Ban trankil, aunke bo tin Nagico, bo sa cu bo ta bon recover, nos ta pidi tur hende take it easy. E ta un siman, manera ta bisa santo, di reflexion, shona. Nos ta bay pa nos colega Rosette na den fitness, aki rato nos tin mucho mas pa bo. Welcome un bia mas den nos seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hearty Fitness Coaching, situa aki na na Dakota Shopping Paradise. Y awe mi ta bay tin un workout cu bo por haci manera semper na bo cas of si bo ta na trabou, bo tin un break chikito, e ta bon toch pa bo por haci esakinan. Of na cas gewoon, ora bo yega cas for di trabou, bo sa bo no ke bay gym of bo no ke haci mucho cos riba e dia, esaki ta algo simpel cu bo por haci riba bo stoel. Ok? Nos ta cuminsa march it out, ok? March it out. Pone un smile riba e cara, cinco, seis, shete, ocho, ban, march it out. Wak mi pianan, bo ta sinta recht riba bo stoel, pechu ariba y cana. Semper bay ta in hopi bon si bo tin bo muziek, un muziek cu bo ta gusta, pone den background y bo ta ready to go, right? Ok, ki nos ta haci awor? E pianan ta bay dilanti, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas, ban, ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos. Nos a ban march, atrobe ban. Pone smile riba e cara. Great job. Hopi bon. Ban. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete. Atrobe pia, awor e man ta bay cune. Very good. Cinco, seis, shete, ocho mas. Abo ta kies, bo por bay un tiki mas slow si bo ke, of bo ta bay e mesun tempo cu mi. Abo ta dicidi esey. E ta un workout chikito, bo ta bay ripara cu bo curason ta cuminsa bati un tiki duro. Yes, curpa ta bira un tiki hot. Bo sa con? Y nos ta ban sigui. Awor e mannan ta bay ariba. Bo ta bay cu e pia dilanti, pero e man ta bay ariba. Uno, dos, tres, cuatro, aha, cuatro, cinco, seis, shete, ocho, y laga e mannan keda ariba, reach y laga e bay. Very good. Ey, hopi bon. Esey ta un workout cu bo por haci manera mi a bisa, na cas mes, na trabou. Ora bo kabi yega fi kas, bo kurpa ta sinti ki kansá? No, bo mester move. Anto esaki ta un bon opshon pa bo. Ok? Sigui volg mi riba social media i nos ta sigui otro un biaha den Nos Fitness. Danki Rosetna pa e informacion y nos ta cla cu nos bay conversa awe cu un otro invitado, e ta un escritor. Por cierto, awe meinta nos tin e honor di conversa cu un persona cu a pasa den cosnan tin biaha, cosnan di bida ta pone bo cambia bo direccion of kico en principio ta bira bo mision. Lesando un tiki un storia di e manera aki, nos ta papiando di Norman Norman Jones, kende ku lo kombersá ku nos over di un kon su bida a kambia despues ku el a enfrentá e malesa di kanser i huntu kuné perdiendo diferente miembro di famia un tras di otro ku nos niun no ke. Pero tur e kosnan aki ta sosodé den un sierto momento, etapa di bo bida ku bo ta bai bisa, wow, Kiko mi tin ku hasi pa mi sigui dilanti? Un aña hopi difísil i el a disidí di bai tambe te na Akademia di Shaolin Kung Fu na China. Pakiko? Nos ta bai haña sa di dje tambe riba esaki. I manera nos por mira riba e mesa nos dilanti, nos tin diferente buki i mayoria, si mi ta sali for di mi no a kombersá muchu tur kos kuné ainda, mayoria di buki aki a bini dor di loke ku el a sosodé. Pero laga nos mantende di dje mes. Di señor Norman Jones con y kico ta su experiencia ke comparti con nos. E ta biba na Hulanda? Sí, mi ta biba na Hulanda. Bo ta bibando na Hulanda. E ta Rubiano? Mi ta Rubiano. Rubiano. Bo sa ora bo bia hopi na Hulanda tin biaha e papiamento ta bira diferente. Sí, sí. Despues di hopi hopi aña cu bo no ta custuma di papia cune. Pero e ta domina, sí claro, e ta domina nos dushi lenga papiamento. Y el a skibi un buki cu ta yama Nos Aruba. Laga nos conversa cu ne. Norman, bon dia. Bon dia. M'a lesa un tiki di bo introduccion. Ta asina impresionante. Kico, kico bo a pasa den y awe bo ta cu nos pa conta nos e storia aki? Danki cu mi por ta akinan awe. E dos, 2025 tabata un, un aña interesante. Voor mij, mi ta switch na Sí, no ta Hulandes paso e ta bai mas soepel. 2025 was een heel interessant jaar voor mij. En ik heb in dat jaar heel veel gehuild. Niet met tranen, maar woorden die op schrift zijn gekomen. Ik heb nooit kunnen huilen om het verlies van familieleden. Maar in China begon ik te schrijven. Maar laat me eventjes, misschien stappen we een hele, je had een hele grote stap gedaan. Hoe kwam je in China? Waarvoor, waarom? Nou, het is Had je een doel? Als kind had ik altijd een droom om, ik keek heel veel naar kung fu films. En ik had een droom om ooit in een Shaolin tempel kung fu te gaan leren. En op een gegeven moment kwam ik erachter dat de tijd wacht niet op mij. Dus ben ik daar naartoe gegaan met de intentie om balans in mijn lichaam terug te krijgen. En dat was eigenlijk de reden om daar naartoe te gaan. Maar waarom China? China is mijn, heb ik een binding mee omdat mijn opa daar geboren is. En hij is ook als diaspora hier naar Aruba gekomen in begin 1900. En ik dacht, ik ga eventjes naar China, ook vanwege mijn jongensdroom, om daar kung fu te gaan leren en herstel van mijn balans na de chemo en radiation treatment. Dus dat, de chemo en radiation treatment was in, 19, of in 2024? Alles was in 2025. 25, alles? Alles was in 2025. Dus in 2024. Dus je bent nog bezig met herstellen? Ja. Dus dat is het. En verbazing voor de doktoren dat het zo snel is gegaan. Vind ik ook. Ja. Ja. Je schrijft veel boeken. En elk boek heeft een doel voor jou? Het was niet een bewuste doel vooraf, maar gaandeweg is het gebleken dat het bepaalde. Het zijn vier boeken. Het eerste boek is ontstaan tijdens chemo. En daarin heb ik de reis gemaakt, wat emotionele reis was. En het boek heet Het kleinste puzzelstuk. De tweede boek heb ik binnen een maand dat ik in China was, heb ik geschreven. Een maand? Binnen een maand, ja. En die was de fysieke reis. De derde boek, toen ik in China was, de eerste maand, had ik de blauwe af. En toen dacht ik, oh, alles wat ik kwam halen bij de Shaolin Tempel, heb ik gehaald. Dus ik moet daar weg. Ik moet iets anders gaan Je doen. moet iets aan gaan doen. Ja. En toen heb ik heel veel in China gereisd. En ben ik terechtgekomen in plekken zonder er zelf bewust van te zijn dat ik op zoek moest gaan naar mijn wortels. Kwam ik zoveel dingen op mijn pad, waardoor dat gebeurde zonder dat ik het wist. En in het proces naar het zoeken naar mijn roots ben ik gekomen in de plek waar mijn opa was geboren. Ik heb onderzoek gedaan bij de bibliotheek om op zoek te gaan van waar ik vandaan kwam. En daaruit is het derde boek ontstaan. En dat is een spirituele reis geworden. Ik heb een beetje droge mond vanwege. Oké. Dus Heb je water nodig? Dan brengen we water. Ja, graag. We zorgen Ik heb voor een dat glas water. daar. Ik heb een glas water daar. Ja. Gedurende jou in China of in het hospitaal, probeer het wel een beetje in elkaar te krijgen, heb je gekozen om stilte. Dank je. Je wilde stilte. Helemaal met niemand praten. Je woont alleen bij jezelf. Kan je een beetje erover vertellen? Ja. Toen ik de diagnose kreeg, toen is er bij mij geen verdriet, geen angst, geen niks wat standaard is. Ik had alleen één vraag. En mijn vraag was, dit is een nieuwe situatie voor mij. En wat voor cadeau zit in deze nieuwe situatie voor mij verpakt? Dus wat heeft het universum mij te vertellen door mij in deze situatie te zetten? En die vraag is de vraag waarmee ik vertrok. De reis, wat ik nu achteraf als een reis naar binnen, met die vraag ben ik die reis ingegaan. En gezien kanker hier is gebeurd en ik weet dat ik zoveel in mij heb wat ik kan delen, ben ik tot de conclusie gekomen dat wat het universum mij probeert te vertellen is, laat van je horen, vertel je verhaal, deel het. En dat is wat ik nu aan het doen ben. Heel mooi. En de manier hoe ik dat kan delen is ontstaan omdat ik op dat moment terug naar mezelf ben gegaan in stilte. En ik heb me afgezonderd van iedereen en ik heb die reis alleen genomen, met mezelf. Niemand. Want ik weet dat energie van buiten jou kan verstoren. Niet dat het je intentioneel door anderen opgelegd wordt, maar omdat het je gewoon afleidt. Het vraagt om aandacht. En aandacht is de meest belangrijke eigenschap wat ieder mens heeft. En het vermogen om zelf te kiezen waar je aandacht aan geeft, dat is de kracht van ieder mens. Voor hoe lang zal je hier op Aruba blijven? Mijn bedoeling is om tot 31 mei hier te zijn. 31 mei. Ja. Dus we hebben nog een kans om jou verder erover te kunnen praten hier. Ja hoor. Hebben we een kans? Ja. Ja. Dat zullen we zeker doen. Ik zal met Samara praten. En nog een keer, want je hebt veel te vertellen. Ja. En 10 minuutjes gaat zo voorbij. Ja. Oké, dat begrijp je wel. Waar kunnen we die boeken tussentijd krijgen? De enige boek wat nu al gepubliceerd is, is die blauwe. Is de blauwe. En die kan je Jawel. gewoon via Amazon Via Amazon. bestellen. Ja. Oké. De andere boeken zijn nog niet te koop. En die ene van Nos Ta Aruba, dat is een cadeau van mij als Arubaan aan de Arubaanse publiek. En ik ben nu bezig om te kijken op welke manier ik het naar de Arubaanse publiek kan krijgen. En het heeft heel veel symbolische... Even zitten, even zitten, even Ja. even zitten, even zitten. Het heeft heel veel symbolische waarden. Ja. En als je kijkt naar... Het is een omdraaiboek. Ja. En als je het in je hand hebt, dan weet je niet waar te beginnen. Daar moeten we zeker terugkomen om alleen over die boek te praten. Ja. Zullen we dat doen? Ja, is goed. Ja, zullen we dat doen. Tin un buki hopi interesante nos Aruba, e ta un storia hopi bunita ku no a publiká ainda. I nos ta bai invitá meneer Normand pa e por bin bèk, pa nos bai papia spesífikamente riba e buki aki. Normand, bedankt en sterkte, no? Dankjewel. Nos ta bai den un break i nos ta bèk ku e siguiente invitado. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. Aruba Incense ta acompañá bo riba e caminda di devoción aki. Preparacion berdadero pa Siman Santo no ta sucede pafó, pero den e silencio di nos curason ta un tempo pa laga bai, cura y renoba nos fe. Sensia di amor di Maria, un aroma suave cu ta brasa bo oracion. Bela blanco pa ilumina bo diadomingo di rama. Y no por falta, bo bela biña, un simbolo di preparacion y reflexion durante Siman Santo. Un variedad cu ta inspira bo devocion. Rosarionan, velanan y e imagennan religioso di mas bunita ta spera bo na Aruba Incense. Bin busca esun di bo. Nos ta warda bo na L.J. Smith Boulevard, 106. Di 9 pa 7 di anochi non-stop. I nos ta kontinuá ku muchu mas den Nos Mainta. Danki pa ta huntu ku nos. I kòrda riba YouTube bo por wak tur tur nos edishonnan di Nos Mainta na momento, ora ku bo ke. Na tur esnan ku tambe awe lanta djaluna nan ta ta kla pa bai kampa. Awel shonnan tin bon notisia. Liliana, bosero polisial ta seka nos. Klaro ku ta bon notisia, pasobra e ta bai bisa nos kon sigur, kon safe bo por sinti bo, kon bo por kampa trankil, pasobra tin reglanan semper pa tene kuenta ku nele. E respet, señores, cual mi ta bisa ta hopi importante, pero e esencia tambe di campamento. E ta dushi bara for famia ta conecta, pero e ta un siman santo, un siman di reflexion primeramente. Nos ta habri siman cu Liliana. Liliana, hopi danki pa acompaña mi. Anto ta hopi importante cu awe bo t'ey, pasobra awe djaluna nos ta bisa esaki ta e siman santo. Correcto. Bon dia. Bon siman na tur hende, berdad, campamento a cuminsa desde ayera. Desde ayera 10 or di mainta mayoria hende lo cuminsa ta Oranjestad por a cuminsa. Diferente districto tin nan diferente horarionan cu hendenan por cuminsa campa y na unda cu e ta te cu dia 12 di april. Nos tin dos siman di campamento. Esun di mas druk ta bay bin e fin di siman aki. Dus di Djaweps Santo mayoria hende, dor cu ta vakantie school tambe, ta cuminsa prepara y pa nan bay full e weekend largo. Dus nos tin long weekend, dus tur hende ta probecha. Mane cu nos ta wak segun aña ta pasa, djaluna mane bisa mas cu mitad ta ruim op y ta bay cas. Pero tin di e famianan cu ta keda full nan dos siman te cu dia 12 campa e ora. Pero nos por bisa e aña aki e ta bayendo bon te ainda. Ayera cu el a cuminsa e ta bayendo hopi trankil. E aña aki tin menos hende bay campa of a pidi vergunning pa campa? Si, compara cu aña pasa e aña aki nos tin 203 permiso otorga, aña pasa ta 10, nos tin, compara cu aña pasa ta 13 menos. Y e cantidad di persona e aña aki ta 3803. Y compara cu aña pasa nos tin un diferencia di 305 menos. Pakico bo ta kere por ta, Liliana dice pregunta, por ta bon ta helderziender, pero No. bisa, por ta tin motibo no pakico esaki lo baha? Of Mi por no ta ta sa. paso cierto areanan ya no ta disponibel pa campa mas? Correcto, mi ta kere areanan a cuminsa haci un diferencia, pasobra bo ta wak segun cu añanan ta pasando, bo ta wak toch cu e ta bahando. E ta baha na un, e ta baha na dos, ma awo ki nos tin 13 permiso menos, 300 hende, 300 hende menos tambe, y no ta cu mi ta sinti cu por ta e tradicion tambe, pasobra mayoria esnan cu ta campa ta bin di famianan cu añas caba nan ta haci el, ta tradicion ta keda wordo pasa. Y tin bia mi ta kere no ta, nos hubentud no ta mucho mas into campamento tampoco. Dus bo ta wak cu e ta no solamente cu nan ta restaura pa tene tur e lugarnan bunita, e beachnan cu ta kita e capacidad cu mayoria hende, maar e tempo cu anos a conoce Eagle Beach cu bo no por a pasa mes. Ta dura bo gewoon 3 ora pa bo cuminsa na e comienzo di Eagle pa bo cabele. Anto era hera bo ta bay pasa un rondje troy pasobra bo no wak suficiente. Bo ta pasa gewoon 8 ora trankil, dos bia bo a pasa ahí dilanti. E ta tin hopi actividadnan tambe, temporada di campamento. Y awo aki bo no ta wak esey mas No tin un tampoco. peticion, se mi kier sabi, pa ningun di actividadnan? No, nos no tin nada te ainda cuminsa, ke men cu loke ta conoci nos ta tin e futbol, nos ta tin diferente radio emisoranan, ta haci actividadnan, mandi bisa e pa e muchanan nan ta haci e escondimento di webo, cu tur e cosnan, pero bo ta wak cu echt e parti ey no t'ey mas. Dus e parti echt popular cu ta wordo usa vooral na Eagle, no t'ey mas. Dus por ta esey tambe ta haci un diferencia. Si. Awo Liliana, cua ta e areanan cu si mag di campa? Dus cu hendenan full e 2 siman cu tin ok pa campa nan? Si, mayoria ta esunnan cu nos ta conoci caba, e parti di Eagle Beach caba, bo sa cu ta un pida, Arashi tambe ta esun di mas na parti di norte, esun cu ta mas gusta. Te ainda, esey ta esun cu nos tin mas peticionnan. San Nicolas ta keda e parti pa bou, pa riba di brug ta keda e parti di Santana di Cachó, tur e banda, e rifnan tambe ta ser usa, loke ta parti di Santa Cruz, e ranchonan tambe, dus e ta varia. Pero esun cu mas, unda cu nos ta bisa, unda e concentracion ta mas, ta na noord, despues ta sigui area di San Nicolas, despues ta Playa y na final ta Santa Cruz. Santa Cruz ta tres, pues mirando cu no tin beach, ta berdad, pero e rifnan ta cay bou di distrito di Santa Cruz. Ke men einan aña pasa tin dos famia, aña aki tin tres famia ta campando. Ke men einan bo ta wak toch cu noord ta keda esun popular, despues San Nicolas. Pero na final, cu tin mas hende, y bo ta wak nan diferencia no ta mucho. Dus toch bo ta wak cu e dos lugarnan ta bay keda esunnan mas popular. Te ainda cu con tal nan no kit'ele. So, si nan kit'e, si mi ta kere mucho lugar di campo no ta keda. E Surfside Marina tur einan no por campa? Si No, ta e campa? di Linear Park. No, bo ta cuminsa di Linear Park caba, esey ta cay bou distrito di Oranjestad. Dus einan si mi no tin hera tin 26 famia y despues bo tin area di Bushiri, cu tambe ta cay pa distrito di Oranjestad, cu ta si mi no tin hera ta un famia menos e aña aki, cu ta bira 21. Famia ta bay einan. Correcto, si. Pero awo, e pregunta taba so no sa, por ehempel, Linear Park, bay yama Linear Park nana. Ta un dolor cabes, ora, mi no ta un secreto, Liliana. Si, mi sa. E auto no cu ta bay para riba acera, bani camina, tu camina, peatona, ta ehercitando, of, hasta bishitante cu ta canando riba nan, no por. Ta un Control nan aña. ta bay warda asina pa cu sa cu bo no ta explica nan, mester para auto otro camina. Si bo wak bon tin e parti. Nos yama e e baricada no mane e barinan oraño cu DOW ta pone cu ta purba di pone e parti na unda cu e peaton por cana y na unda cu por wordo usa pa esnan cu ta campa. Tambe hopi bia nan ta habri e parti na unda Kiwanis sa usa pa parkeer nan auto, pero mayoria bia hende ta style cu nan kier parkeer e auto den e tent banda di e lama. Pasobra ni cuanto bo bisa e ta e ta keda un problema pasobra no tin lugar suficiente tampoco. Pa e parkeo di outo tur hende ke para nan ke tin nan outo na bista i no unda ku awoki mande boso a ripará tambe tin un konstrukshon ei dilanti pa e parke ku ta bai bini nan kme eseinan tambe ta kita lugánan di para. Ta konan ku nos ta purba di kon bo ta bisa solushoná pero nos mester mane bisa bo ta keda tira awa den biña pasobra bo no por si bo bai mane ke mester ta yu hende ta kampa pasobra no tin kaminda di para outo. Si tin bia bo ta pero bo ta bisa tin regla. Manda bisa e matanan no por wòrdu kòrtá, esnan e bou sa kaba kon nan ta pone e tènt, nan ta manda trahe manda e kavel, ke men tur hende sa un kon nan lugánan ta, p'esei hopi bia ántes bo ta wak hendenan ta bai trempan, madrugá, warda lugá, tin hera tin bringamentu pa mesun lugá, segun ku aña ta pasa, ora e petishon bin ke hende ta pone e mas o ménos no ke kier kampa, ya nos ta evitá esei kaba, si tin un otro hende ku a pidi mesun lugá, di trempan kaba nos mester di no esaki no por. Bo por kis ainda cierto areanan. Anto asina bo ta kita e parti ei, pero loke ta e fluho di hende y e parkeo ta keda un challenge pa nos. Pero nos ta haci di nos banda. Pasobra ariba dje nos no tin suficiente. Dus polis mane boso sa nos tin hopi tambe prioridad. Nos tin un trafico cu mane boso wak e weekend ka pasa bo ta bisa Bo ta hasi tanto kos na na control, bo ta hasi control, bo ta hasi tur kos ku ta posible, bo ta pone kon ariba Facebook i tòg e hendenan ta gewoon manda e challenge, ora bo bisa nan no hasié, ora bo ta mes ku bo ta manda nan. Pero i e mi ta bai bisa atrobe ku ki ta algo ku hopi hende ta lubidá kiko e nifikashon di Siman Santu ta. Aki rato nos tin un iglesia den kas por sierto ku nan ta bai hasi un aktividat out of this world, mi ta yam'el, pasobra ta algo celestial, algo bunita, aki rato nan ta ei, pero nos ta lubida, no ta siman di bai djodjo, bebe, haya accident, loke a pasa weekend aki nan. E controlnan di boso riba caya ta bai ta visibel tambe pa ful e siman kinan y weekend, pasobra Liliana ban ta honesto, tur e accident of mayoria di accident ku a tuma lugar ta hendenan pata pata ku no por a ni para pa nan pia, Liliana. No, esaki ta, si bo wak bon, e accidentenan si a tuma lugar, ta berdad, nos no por ta p'e, pero controlnan tambe a tuma lugar. Ta tin controlnan di parti di motor ku loke ta riba e parti di velocidad, e parti di controlnan bou di influencia. No ta tur bia nos ta publica nan, pero e controlnan ta pasa y asina mes ku controlnan tumando lugar, tog bo ta wak ku Bo no por ta tur caminda den cada auto. E hende tambe mester por tin su responsabilidad. Wak cuanto daño material. Hopi daño. Hopi hende lanta awe djaluna no tin auto. Con bo ta bay cuminsa? Y ni de bewijs tambe pa cuminsa pasobra esey ta e next Esey ta otro cos. Bo tin e parti tambe cu nonda autonan ta bol tin dos, tres hende den ICU. Dus e daño, dus e daño cu ta keda cu nan, pasobra ora bon nos ta wak e noticia awoki, pero despues dje esaki cu ora e noticia pasa tur nos ta custuma di sigui bay, nos ta wak cua ta next, nos ta nos ta lubida ariba e parti di e persona cu a haya accidente, nos ta bisa wolo wak e accidente, pero nos no ta puntra mas con a para cu e victimanan di e accidente, tin tres den ICU, dus eynan bo ta wak. I kiko mas nos mester por hasi? E mayoria ta paso ta tin alkohòl envolví. Alkohòl i velosidat. Anto mi ta bisa kon mas nos por hasi. Nos por, polis ta hasi su banda, pero mi ta kere una bes bai bo rijbewijs, bo sa e reglanan, no ta un koko kada bia mi nos mester keda rekordá bo. Liliana, e ora pa e Siman Santo ku nos a start sali kaba den djele i e wikènt ku ta bini, boso ta bai ta kontrolá no solamente den tráfiko, pero tur esnan ku a haya e vergunning pa kampa, Korekto. Nan mester tene visibel. Korekto. I tin regla tambe pa ku loke ta muzik. Sí, nos tin e parti mane pa bisa kaba e permiso mester ta visibel, sòrg pa e ta den e tent. Pasobra hopi bia tin e esnan ku tin e permiso ta pone el den un ziplock, pero nan tin ke den outo, nan bai hasi kompras nèt ora polis a bini. Ke mester, pasobra hopi hende ta gusta tene nan kosnan nètjes, nos ta komprondé esei. Pero E controlnan lo pasa, polis ta pasa mainta, atardi, anochi, anytime e por ta wap e ta visibel, loke ta parti musica den siman te cu dies or y den weekend te cu diesdos or, tanten ke no ta un molester. Kora bon, bo tipo di musica por ta no ta e tipo di musica di bo bisiña. Ke men kora bo ta bay tin hopi hende cerca, no tin muraya, ke men ta tent, ke men purba ta kore mane pa bisa kiko ta e esencia. Esencia ta den famia, scucha bo musica trankil, un background music, it's okay. Loke ta e parti di mata tambe no ta permiti pa corta mata, corda nos tin ROPV dus e matanan no ta wordo y loke ta parti e hutnan of e palapanan cu tin pa esey ta p'e publico cu ta bin di bishita na e beach. No ta paso e ta cay banda di bo te e pida nunda bo ta campa ke men esey tambe ta bohor na bo. Dus e parti di palapanan ta keda p'e publico cu por cu no ta campa cu no tin un pida luga. Nan si por hasi uso dje esaki. Loke ta e nos ta keda enfatisá e muchanan. Nos ta papia di lamá. Dus mucha den un rato di un rato di ora nan por bruha bo wowo. Dus zòrg pa semper ora nan ta banda di di lamá, den lamá òf na banda, zòrg pa tin un persona adulto i ku por landra tambe ku por yuda nan si akaso algo pasa ku nan tambe. Tira bista riba esei i zòrg pa baha tiki maske boso no ta bai kore outo pero baha riba e Alcohol tambe, paso despues ata bo cu asistencia bo soporta bo mesa. Alcohol ta cambia e pensamento di hende, ata bo ta brinca cu bo bisiña. Esey tampoco no ta nechi, paso na final e esencia ta e nucleo familiar. P'esey campamento a cuminsa pa hopi hende a a sali for di nan cas pa nan sinta cu nan famia, pa nan por reflexiona y por ta mas hunto. Pero tin bia nos ta lubida e esencia di loke eigenlijk pa nos ta conta como Semana Santa. Ultimo, e sushedat tambe. Nos tin ku bini ku nos kono i bai ku nos potoshinan Asina tambe. mes. I e parti di barbecue. Si, e barbecue absolutamente tur hende sa kaba bo no ta permiti riba e Santo Blanco. Esnan ku ta bin ku un barbecue pit ta ponele na unda ku un sea ta e parti di piso of e asfalt of bo ta pone un manda bisa un palo pero netjes ariba djele pa bo hasi e barbecue pit pero di gas. Nada nada di carbon esey ta ta prohibi no ariba nos beachnan e sushi hopi diferente districto a zorg pa yuda e personanan loke ta e parti tin comunicacion cu esnan sea di Ecotec of Serlimar un di nan nan ta kies pa piki e sushinan cada tanto tempo cada tanto dia cu e hende ta campando dus pero esey ta keda e Plaka, dus loke nan ta paga ta e kampista ta paga na e kompanianan aki. Nan ta kis ken nan ta usa pa rekohé e sushi tambe. Dus mesun kos ku bo a kampa dia 29 bo a bin ku tur bo kosnan, dia 12 bo ta piki tur kos. Òf si bo a kaba di kampa promé ke esei, tambe laga bo tereno ful limpi pasobra polis tin e rèkòrt i nan unda ku nan por bai wak next time bo bai pidi, Nan por bisa bo no, pero bia bo sa bala gele y cora cu city inspector tambe lo haci su controlnan, dus tene cuenta na esaki tambe. Liliana, hopi danki pa compaña mi y abo Danki na tambe boso. nos a bisa un bon siman na bo. Despues di a traha fin di siman kinan duro, pero nos ta habri un otro siman atrobe, siman santo caba, cu tambe hopi polis lo ta riba pia y controlando for di awe caba. Si, Hopi na tur danki. hende, cora kico e siman kita. E controlnan ta sigui, si nos ta keda hamber den nan cabes, pero asina mes cu nos ta bisa y nos ta haci tur posibel pa educa nan, toch bo ta wak cu nos ta habri un djaluna cu tanto accidente. Dus esey tampoco no ta e bedoeling pa cu e siman aki y ni pa niun dia tampoco, pasobra ta daño material y daño na e persona tambe. Hopi danki Liliana. Danki na bo. Y hopi nos tin, no, corda bon no, e ta un siman di reflexion sho no. Nos no ta stroba un hende di haci loke ke ke pasobra al final di dia ta bo bida, pero corda si esencia di e siman aki nan y pakico nos tur ta haye liber tambe. Anto si bo tin un rato pa haci un oracion, pa medita, pa reflexiona, e ta algo bunita. Y ban haciele trankil, sin molestia, sin ta pester pa otro hende sho no. Pa awor aki nos ta bay pa nos psicologo den cas. Cual ta Missy Willeman. Anto aki rato nos tin un iglesia cu ta bay tin manera bo conta bo un actividad unico. Aki rato nos escucha di nan. Yes, thank you. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Siman pasanan largo nos a papia di menopausia, nos a papia e produccion di hormona, e tipo di productonan cu nos por usa y tur esakinan. Awe nos ta sigui ku no solamente bo por usa tipo di produktonan natural, sino eyfó tin tambe sierto kosnan, lamá, gym, tur eseinan por yuda bo na e produkshon di endorfina ku por yuda bo. Aselerá e proseso ei den bo sistema. Tur e hormonanan ei di serotonina por hunga un ròl, e bahada, bo kortisol ta muchu halto, tur esakinan pasobra bo ta strès bo mes, bo ta papia hopi fo'i sla pasobra bo ta den e proseso hormonal aki i den e proseso hormonal aki emoshonal i tur esaki por yuda bo ku sierto kosnan di afó, saliendo, bayendo hasi gezelligheid ku bo famia, ku bo hendenan, ku bo amistatnan, self-care, ku ta hopi importante pa nos por evitá tur e prosesonan aki. Kere un tiki mas den bo mes ku ta hopi importante. Kua ta e komplikashonnan? Tin e komplikashonnan di e menopausia ku nos ta bai menshoná dos so awe i siguiente siman nos ta sigui ku e otronan. Por ehèmpel, ora tin enfermedatnan kardiako i e e parti na unda ku enfermedat kardiobaskular por tin un konsekuensia mas imediato na esaki òf e debilidat di bo wesonan. P'esei nos a splika simannan atras ku hopi biaha mas edat bo tin, mas bo ta den ménos produkshon, pasobra e ta kuminsá baha outomátikamente. Tambe inklusive bo por wak ku hende ta haña osteoporosis, pasobra e ta debilitá, no tin produkshon, anto tin dòkternan ku ta duna bo sierto produktonan pa por yuda bo ku esaki. Siguiente siman nos ta bai sigui papia over di e komplikashonnan i asina nos por yuda nos mes un tiki mas over di menopousia. Danki nos colega tambe den psicologia tur siman cu ta presenta diferente temanan di importancia. Si abo kier sa mas tambe bo por bay riba plataforma social bo ta wak Camp Psychology, Mitzi Willems y anan bo por tuma contacto libremente tambe cu su persona. Hunto cu mi un iglesia cu mi ta bay laga nan mes presenta nan mes pero cu ta bay tin un actividad bunita djabièrnè. Uno cu nan a conta mi cu ta algo cu no sa pasa frecuentemente. Mas ainda nos tur sa e caminda di cruz y e pasion di Cristo. Pero nan ta bay revisa e momento ey rond di loke a pasa. Tur esnan cu ta ta rond di Jesus. Anto esaki ta algo unico cu nan iglesia ta bay presenta p'e pueblo di Aruba. Feliz mainta, danki pa compaña mi. Danki na boso, bon dia, bon siman. Si, en realidad e ta un evento cu nos ta bay mustra kico en realidad a pasa e Biernes Santo. Dikon ta un Biernes Santo? Pasobra e ta e krusifikshon di Dios, pero normalmente ora nos ta wak un drama o nos ta wak un pelikula e ta solamente nos ta wak manera komo Dios a wordo krusifiká, pero den nos drama ku ta musikal nos ta bai mustra kiko a pasa den shelu, kiko a pasa Maria. Kiko pasa pa patras de escenario? Anto e wak, den e Biblia ora e Dios e Jesus a bai Getsemaní pa hasi su oracion prome cu el a wordo aresta, e tabata asina duro cu el a bisa, Si ta posibel, mi ta pasa e momento aki. El tabata sa lo duro cu ta tabata. Kiko pasa? Angelnan a bin pa juda nan, pero nan no por haci nada. E nan no por juda Jesus. Jesus keda su so den momento ey. E ta pasa tur e dolor su so. E por jama e angelnan, e por pide ayuda, pero e plan perfecto di Dios tabata cu e mester bay su so manera un cordero. No abre su boca, el a keda keto. E laga tur cos pasa cune. El a laga tur cos pasa. Unda esaki lo bay tuma lugar? Na Odres Nuevos, Iglesia Odres Nuevos, na Paradera 4. Oye, na tur cos ta tuma lugar? Tur cos ta tuma lugar djabièrnè seis ora y mei. Di atardi? Di atardi. No, e ta pa publico, tur hende por bini? Tur hende por bini, e ta gratis, e ta un evento gratis pasobra nos. Nos propósito ta pa e hende ku no ta konosé historia, porque tin hende ku no ta konosé historia, e por bin. Tambe pa aprovechá un siman aki, ku ta un siman pa reflekshoná, pa e hende bin ku su famia i eksperimentá algu ku no normalmente no tin na Aruba, un evento asina, pasobra ta nos tin mas di 30 persona, hende den drama, e ta ku músika, e ku un background hopi bunita, ta algu hopi diferente. Pero e propósito ta trese e mensahe di kiko Hesus a hasi den krus i pakiko el a hasié. I nos tin e juffrouw bunita ku nan ta bai tin un ròl hopi importante ku ta Maria. Nos sa ku Maria su ròl na kaminda ku e ta wak su yu ta lastra e krusenan ku nan ta batié, nan ta hasi mofa di dje, nan ta zweip e paki pa aya. E ròl ei ta unu pisá, pasobra no ta unu fásil. Ku bo ta un, ku ora bo imaginá bo si abo ta Maria den persona, bo ta un mama, bo ta un ser humano. Anto yu mama no ke wak koke pasa ku nan yu. Ke men bo ta bai tin un personahe hopi pisá pa bai hunga e ròl akinan. Sí, e personahe aki mi mester admití e ta hopi difísil pasobra Maria ta ta sa kaba di tempu ku e ta ta ku bariga ku Hesus un dia lo mester muri. Pero ki ta pasa e no ta ta sa kon. Anto e krusifikshon di tempu ei ta ta asina brutal, asina difísil, asina algu hopi pisá pa wak ku komo un mama e esei lo ta algu ku e lo ta hopi difísil pa sak'é for di bo kabes, difísil pa lubidá, difísil pa ta einan i wak esei pasa ku bo propio yu. I tur e emoshonnan ei, tur e tur lokual Maria lo a sinti e dia ei ora ku el a wak tur esei pasa, esei ta lokual mi ta bai proyektá, mustra atraves di e papel di Maria riba e dia di e drama. Personalmente e mi mester admití e papel no ta fásil pasobra e ta rekerí hopi forsa spiritual, hopi hopi yoramentu, hopi lágrima, pero e ta un bon rekuerdo di un manera di bisa pa pa mi, pa otronan tambe, kiko Hesus eigenlijk a hasi pa nos na e krus. Juist. Niun hende den e mundo aki nunka lo por a hasi lokual El a hasi pa nos. I apesar ku e ta asina doloroso, lokual El a pasa den e krus, e ta ta nesesario. Pasobra sin e sakrifisio ei, un sakrifisio di amor, kisas ami, ni señora Xiomara, ni señora Adriana lo ta kinan awe. Pero danki na lokual El a hasi, nos por ta kinan na danki na Su amor i Su grasia. I esei ta e parti importante ku nos ta bisa, ta un siman for di awe kaba, for di djadumingu di rama kaba, ta un siman di reflekshoná pakiko el a hasi el. No ta pa awendia nos wak atrosidatnan ku humanidat ta hasi, e gueranan ku tin aktualmente rònt mundu, e konan inhumano ku nos ta wak ku nos propio hendenan, nos sernan ku el a muri na krus p'e, ta hasi ku otro shonnan. Ta p'esei e reflekshon kada aña ta bai riba sierto temanan, pero temanan ku ta konektá a nos aki na Aruba pero ku mundu kompleto. Anto no ta algu bunita pa bisa, pero mas i mas bo ta bisa kon por ta ku e ser yamá humano no ta realmente ser humano. Nos ta lubidá ku Dios a pone su Yu muri na e krus pa nos, anto no un morto kualkiera, un morto di un pena shonnan. Den siensia, asta siensia ta papia ora ku nan ta bai investigá kon el a muri, kon tur loke nan a hink'el kuné. E heridanan ta tin, e pèrdida di sanger, e ta un hende den agonia, pero un agonia severo, den un doló di grado dies, yo no. Ku ora bo wak ku asta siensia ta duna e bèrdat na Biblia, bo ta wak ku niun ser humano no por a wanta semehante dolor pa nos tur ta aki na pa mundo a kontinuá. Pasobra e mundo ta tei kaba, pero pa el a kontinuá, el a sakrifiká pa nos. Awor ki bal, mi ta bisa tur hende, bo ta bai kampa òf bo ta bai Sí, mi ta yuna, mi ta hasi un yunamentu, paso, pero den bo mes, kiko bo a kambia? Kiko bo ta welen pa sakrifiká? Kiko ta e kosnan ku abo ta welen pa bisa bo sa? E ta un morto pero resurekshon tambe. Ki abo ta wele pa tira atras, der'é, anto nase di nobo. Anto esei mi ta kere bosonan ta bai den e musical, pasobra e ta un musical, korekto? Un musical, si. Pero algo importante, Xiomara, kiko ta pasando awor aki na Tin hopi problema den humanidad, tin hopi problema en adolecentenan, pero e nan ta buscando solucion den bebida, e nan ta buscando solucion na otro caminda. P'esey e seman aki ta pa reflexiona cu e solucion ta Jesus. E solucion ta bin busca Jesus. Mi sa, mi sa cu e ora bo ta Tin Hesus den bo bida, den bo hogar, tin problema, pasobra e problema ta sigui, pero ta mas fácil. E ta mas fácil soportá pasobra Hesus ta bisa, Mi a bin yuda boso ku bo karganan. Boso, pa evitá boso bai bebe, bai buska e peligro na kaya, bin Papia ku Dios, bin buska di Dios. E ta un bon oportunidat I bosonan ta habri boso porta, no solamente pa wak e obra bunita kinan, pero pa un momento tambe pa nan reflekshoná, pa nan ta mas serka papia ku bosonan. Tur esnan ku ta asta di tur edat den iglesia kinan, si bo ta bisa ami nunka bai un iglesia, awel ta un bon momento pa bo bai. Wak e obra kinan, pero despues tambe papia ku nan. Mi kier bin iglesia. No tin nada malo den dje y hasta pa nos hobennan. Un noticia di lamentabel ta wak un hoben na Spaña di 25 aña ta pidi pa eutanasia. E koke bai viral tur caminda. Con un hoben cu a pasa un estrago asina grandi den su bida di chikito despues a worde abusa ta pensa e unico cos cu ta soluciona mi dolor ta pa mi kita mi bida. Y humanidad ta bay di acuerdo cu esaki. Ami ta bisa tur hende tin derecho di su bida, pero si bo wak na final el a purbi cana, e por a cansa, el a tira su mes di cinco piso. Anto tog despues di esaki, prome cu el a muri, el a por a lanta cana, mi ta bisa si e ta ta por a pasa e dolor, si e ta ta por a progresa den su dolornan fisico, pero unda nos tur rond, e hendenan rond di e pais ey, Di mundu a keda pa bis'é esei no ta e solushon pa kita bo doló. Unda nos a keda? Pa despues bo wak un hospital ta bisa ku el a repentí na final e ta ta kier hasié mas, pero e hospital a pone mayornan bisa no, òf e mama kuné, e mester hasié. Unda nos nos konsenshi a keda? Esei ta e kos. I esaki ta un bon oportunidat pa por bin wak Kiko e en realidad Hesus a hasi? Wak, esaki no ta un evento religioso. Bo por, independientemente de bo creencia, bo por bin wak e drama akinana. No ta un manera un misa, no ta un manera, no. Ta un drama musical unda nos ta bai mustra kiko a pasa e dia ei, kiko Hesus a hasi. I e unico proposito ke el a permiti tur esei ta pa Amor pa nos. Pa el a bin. E hende ta perde speransa. E chifro cu a muri na España. El a perde speransa. E no ta tin speransa mas. No tabata tin speransa. E no tabata tin Dios. Pasobra Dios ta duna speransa. Dios ta duna forsa. I esei mi ta bisa cu e nan bo ta wak un hende of e hendenan rond di dje tampoco no ta tin e fe ei. Pasobra si bo ta tin e fe tin hende cu a nace cu hopi problema. Tin hende ku no ta a nase ku sin brasa, sin pia i nan ta felis den e mundu aki. Tin hende ku kisas nunka por a papia ni skucha ni wak i nan ta e hendenan di mas felis ku tin. Mi por kohe ehèmpel na Aruba, anto mi ta bisa wan Alexandra German, mi ta manda saludos p'e pasobra semper nan ta wak aya nan na Favi. Alexandra ta un hóben ku a pèrdè hopi kos, su salú a bai asina atras, pero asina mes sin bista el a kaba universidat. El a tum'é dies aña. Pero el a keda lucha, el a kaba kuné. El a pèrdè su mama ora e ta yòn. Su tata so a keda lucha kuné. E no a pèrdè speransa. Un kidney failure, e mester a haya un donante di riba dje ku e no tin bista, riba dje ku e ta diabétiko, tur kos a pas'é malu. E no a give up. Anto nos no mester give up. Si Hesus a bisa, Tata, e koki ta duru, kon mi ta bai want'é? Tata a bis'é, Bo por, anos tambe por. Asina mes, kiko ta pasa? Dios ta duna nos un pas unda tin tribulacion. E ta duna nos goso unda tin tristesa. Esei ta e cos sobrenatural cu Dios ta duna nos. E no ta evita pa nos pasa caminda de cruz, pero e ta cu nos. Y no se olbida cu e ta haci milager. Exacto. Esun cu kere fielmente den dje, e ta haci milager. E ta haci milager. Y e nan ta uno cu mi ke bay cu e obra kinanan pa kende nan tur, kende nan tur ta parti dje, kende nan tur ta bay realisa esaki. Tin diferente edat den e obra kinan? Sí, sí, sí. Definitivamente tin diferente edat. Pero manera señora Adriana a bisa, e porta ta habrí pa tur hende, sea bo ta grandi, sea bo ta yòn, no ta importá ken òf kiko bo ta kere den, Cristo ta e bèrdat. I nos ta biba den un tempu ku hopi hende ta buskando un bèrdat i sin ku nan sa, nan ta buskando di Dios. I si e obra aki por yuda nan realisá ku, ey, esaki di bèrdat ku mi ta ta buskando, gloria a Dios, gloria a Dios p'esei. Pero e importante ta a nos ku ta sigui Cristo, nos mester zòrg pa nos nunka sera porta pa nan. Pasobra kon nos por bai kompartí e bon notisia, kon nos por ta un lus den e mundu si nos mes ta sera e porta pa otro, si nos ta sera e porta pa nos mes? Kon nos por bai i kompartí nos testimonio òf evangelisá òf hasi un drama musikal si nos ta skonde nos mes, si nos ta skonde nos lus? I esei no E ta Biblia ta lokual. bisa bin manera bo ta. Exacto. Bin manera bo ta, pasobra e ta warda bo. I i atrobe loke Señor a bisa awor e, nos ta buskando e bashí den nos den kosnan ku no ta bon. E ta konta pa mi tambe, shon. Ami tambe, nos tur ta hende, nos tur ta hasi fout. Pero no ta pasobra bo a hasi fout, esaki men ku bo no por kuminsá di nobo. Tur dia ku e sol a sali ku bo ta halando sea bo a habri e dos hoyanan presioso mainta, manera mi a bisa den tempran ei, ta pasobra Dios tin konan grandi pa bo. Esei ke men ku abo mes no por pèrdè speransa riba bo mes. Pasobra El a laga bo lanta awe, E tin konan pa bo realisá awe. I si bo kere fielmente den dje, aunke awor aki kosnan ta super duru pa bo, kere mi E ta saka bo di unda bo ta. I den un fregá di wowo kos ta kambia. Pero bo tin ku kere. E ta e úniko na mundu kinan no tin magician, no tin ningun helderziende, niun hende por bisa bo ku bo bida ta bai kambia si no ta e. Asina mes. Wak, den drama e ta 12 esenanan. Un desei ta ora e e ladron ta banda di Hesus i Dios, e ladron a aseptá ku Hesus tabata Dios. E tabata den último momento pa e ladron, pasobra e ladron tambe tabata wòrdu krusifiká. I Hesus kiko el a bisa e ladron? Awe bo ta bai ta ku mi den Paraiso. E ta un esena asina bunita ku un ku un koreografia unda mustra e ladron bisando Hesus, Mi mester di bo. Esei ta e kos. E palabra ku mester sali di nos ta, Mi mester di Dios. I hopi di nos mester di dje den e tempunan aki ku nos ta biba. I ku nos no mester lubidá ku e t'ei. Ami ta bisa trobe shona balanta awe bisa pa Dios danki. Mi sa ku bida e forna no ta fásil pa hopi hende. Un tine mas duru ku otro. Pero un kon mi por bisa bo, nunka, nunka no pèrdè bo fe. Esperansa. Nunka, ni maske kon duru bo ta yora, bo ta kai na rudia, bo bisa, pero Dios ta parse ke no ta skucha mi, òf e no tin tempu pa mi. E ta skucha bo. Aunke bo ta un pekador, e ta skucha bo. Pasobra si no, di awe kaba mi ta bisa bo, bo no lo a lanta awe mainta. Pasobra ta e ta disdi ki ora bo rosea ta kaba. Mi ke laga e invitashon pa boso hasi un bes mas, pa djabièrnè bo no pèrdè oportunidat di bin bishitá bosonan. Ok, si mi ta mi ta invitá tur hende ku ta wak e programa aki, aprovechá e oportunidat. E ta un oportunidat pa bo bai ku Dios na bo kas. Nos mester di Dios. Esaki ta un oportunidat pa konosé kiko a pasa ku ku Hesus, kiko a pasa selestialmente pasobra el cielo se estremeció. Dios a yora. E momento ora Hesus a prome ku muri el a bisa, Dios, dikon bo a desampará mi? Dikon a pasa esei? Kiko a pasa den shelu? E tabata un momento asina importante ku a stremesé e mundo entero i ke awor na el 2020, 26 ainda nos ta rekordá e evento ei. Entonces no perde speransa, bin djabièrnè kon tur e familianan, e ta gratis, e pasobra e ta por ta e ta último oportunidat ku bo tin. No sa kiko ta bai pasa otra Kiko tin semana. pa bo den e bida kinan. Asina mes. Pero si bo ta wak e programa kinan, ta pa un motibu, no ta koinsidensia. Ta pa Asina abo mes. tambe bai. Djabièrnè. Unda ku bo por ta, bo por ta trahando, bo a kabi traha, pasa un rato. Bo por ta e dia ei na kas, bo ta liber, pasa un rato. Bin ku ful famia, pasobra e ta e ta algu pa ful famia. Hopi danki na bo tambe, na ful elenko ku ta bai ta partisipando i atrobe danki pa duna e mensahe bunita ku bo a duna rato pasá. Hopi bunita di bèrdat. Atrobe bosonan ta semper bon bini den nos mainta na Telaroa. Danki. Pa ora ki shona nos ta bai pa e bon konseho aki rato. Nos tin mucho mas kedando riba e tema kinan di e siman full santo akinana, mas tambe nos tin atletanan den kas ku nos, paso Tiger Taekwondo tambe ta ku nos, ku un aktividat ku ya nan ta preparando. Awe un atleta kabi bai representa Aruba den eksterior akirato, Theo ta ei pa konta nos un poko tambe di esaki. Tur esaki keda bo ei mes. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Ku bo pasen aki nos por sigui ku mas di nos entrevistadonan awe. Awe nos mainta ta den e siman santu aki hopi spiritual. Masha masha bunita mes pa tene storia di kada un di nos personanan ku ta bin pa kompartí esaki ku nos. Awe mainta mi ta bai matopa ku Faith Travelers kende ku mi tin un par di tempu konosiendo nan, siguiendo nan riba nan riba nan Facebook. Resientemente aña pasá nan a bel un keiro te bani Roma nan a yama, masha bunita mes. Mi ta kombersando awe mainta ku Givian Gomez. Kon bai Givian? Ami ta bon danki. Bon Hopi dia, nice di bon wak bo siman. bek. Danki, danki. I tambe ku Andrea Contreras. Kon bai Andrea? Mi ta bon, masha danki. Faith Travelers ta, nan tin un mishon, anto nan mishon ta manera un tipo di peregrinashon tambe di diferente parokianan di Aruba i nan ta Biahando hunto nan ta hasi diferente actividad y awor aki nan tin un otro mision. E mision ta pa bay Trinidad. Con bay Givian? Contami un tiki di e mision aki. Wel, e mision aki ta pa anos, nos ta un grupo di 35 persona di hoben, dus muchanan di nos edad y di hoben adultonan. Nos ta bayendo Trinidad en Tobago cu Dios kier. Den juli, anto e ta pa nos experiencia Jesus Explosion. Nos sa cu basta aña pasa na Aruba tabata tin Youth Explosion. Sí, mi ta corda, sí. Anto e esei tabata ongeveer binti, binti, binti aña pasa. Anto awo anos ta bayendo Trinidad pa nos por experiencia esaki. Anto pa Dios ke otro aña nos por bin bek ku Jesus Explosion, Youth Explosion akinan na Aruba. Hopi nice. Mi a den boso informacion cu mi a por a lesa un poco, mi a topa cu un nomber aki cu e meneer aki a gusta bin Aruba, cu ta Pastor Ian Taylor, cu den varios ocasion a gusta boso forma di tal. Nos bay combersa e parti aki cu Andrea. Y e ta biniendo bek pa asina aki yuda cu tur esakinan. Ki ta e experiencia cu abo tin cu meneer Taylor? En berdad cu mi experiencia cu meneer Ian no ta no ta no ta existi pasobra mi ami a cabi drenta en Ah, berdad bo ta nobo den Si, dje, mi bo ta ta wak. nobo den e grupo anto mi ta hopi excited pa esey. Te ora mi kier pasobra abo lo ta ehempel pa hopi hobennan tambe. Si. Kico a motiva bo pa bo drenta den e grupo? En berdad locual a motiva mi ta e amor di Dios. Pasobra tabatin tempu ku mi ta ta sinti hopi leu, mi ta ta pèrdè, pèrdí den pa bisa lokual nos ta bisa lokual ta mundano, anto mi mi a pèrdè hopi di lokual ta mi mes. Anto awor aki mi a kuminsá drenta den mi fe, mi a kuminsá bai mas misa, mi a drenta gruponan katóliko i awor nan a bin ku idea aki di di ban Trinidad i Tobago, sa Faith Travelers, mi a konosé nan i en bèrdat ku mi ta sinti manera e ta un momento Perfecto pa mi por ban bisa haci mi fe mas profundo. Anto p'esey mi a gusta e e concepto di Jesus Explosion, pasobra e kemen cu mi ta bay caba cu mas hende hoben ainda, anto wak e ehempel cu hendenan di mi edad sa nan tambe ta den den caminda di Dios y e no ta solamente Bo sa, otro e ta e ta un camindanan. por ta e ta un percepcion robes cu hopi di nos ta wak Nos hobennan no ta muchu, nan no ke papia muchu di bai un misa, nan no por ta tene mas hasi un orashon, pero ora ku bo mira e e tipo di eventonan aki bo ta ser a konosí ku asina tantu hoben ku ta formando parti ku ta hopi bunita por sierto. Abo ku tin mas un poko mas eksperensia, kiko ta bo impreshon riba esaki? Wèl, mi djis kere bisa ku nos ta ei. Nos t'ei y e unico manera cu bo por wak nos ta si bo tambe bin wak nos. Nos tin hopi hobennan di diferente parokia cu ta activo den nan parokia y ya, e invitacion ta pa abo tambe t'ei pasobra nos tambe ke wak bo den misa. Nos tambe ke wak, nos ke pa bo experiencia e amor aki di Jesus y laga esey den un manera of otro transformá bo di paden te di pafó. Anto p'esei tambe e Siman Santu aki ta un siman di reflekshon. Nos tin, nos ta bai kana huntu ku Hesus. Djabièrna awo tambe ta Djabièrna Santu ku nos ta kòrda ku Hesus a. Nos a kana e kaminda di krus. Aha, i tambe ku el a wòrdu krusifiká pa nos. I tambe ta un bon reflekshon pa wak kiko anos komo ser humano kier mata òf kier pa muri na nos mes òf kiko nos kier pa laga lòs, ku nos ta krusifiká huntu ku Hesus i despues tambe pa nos kòrda e resurekshon ku ta bai bini. Entonces kiko nos kier biba huntu ku Hesus? Kon nos ta bai lanta ariba e ora ei ku Hesus? Anto p'esei nos a bin pa nos hasi un invitashon pa pueblo henter pa bin join nos. Dia sinku di aprel tin un konsierto, e ta bibo, anto mi ta pasa palabra pa Andrea pa e por splika Ah, Andrea tuma e over di e konsierto. Sí. Wow, drenta den un tremendo ambiente. Sí, nos tin hopi tempo ta prepara p'ele, nos ku un grupo di hobennan tin bia nos ta bai na final di misanan, nos ta bende e tickets. Anto e invitashon ta esaki, dia sinku di aprel nos ta bai tin un konsierto di alabansa na Club Caiquetio. Anto e portanan ta habri shetor. E anto nos ta hopi excited p'ele pasobra e ta un momento djadumingo ku ta Pasku di Resurekshon ta un momento di selebrá pasobra ta nos Señor a a a resurek el a resurrect. Anto basikamente e ta gewoon un momento no tin lugar mihó ku alabando e anto dunando Danki pasobra el a hasi sakrifisio pa nos, anto el a bolbe bin bèk pa topa ku nos. Abo ku ta bibando esaki na e momento aki, mi ta sintié den bo palabra, mi ta sintié den bo forma ku bo ta presentando. Kiko kiko bo kier pa e hóbennan ku no a tuma e desishon aki òf ku kier tambe bin e konsierto aki? Kiko bo kier pa realmente nan sinti? Mi kier nan sinti stimá. Paso hopi biaha awendia. Tin biaha tin un falta di amor. Sea no sea sea ta pa nos me nos nos peersnan, sea ta pa pa otro hendenan, tin biaha nos ta falta di amor pa nos mes. Anto ora nos siña konosé Señor, nos ta nos ta nos ta konosé un amor profundo. Anto e amor ei, esei ta lokual mi ke hóbennan eksperensiá den e den e konsierto aki. E amor, e e alabansa, e gewoon e sinti ku no tin mihó lugá E momento ei cu ta alabando Señor. Amen. Bunita. Hopi bunita. E bo storia ta bunita tambe cu bo a tuma e decision aki pasobra bo tabata sinti bashi. Pero con con e relacion ta e ora cu bo mayornan? No, mi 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 mayor ta e ta catolico. Desde cu mi tata young e ta hopi catolico, anto e tata hiba ami misa, mi mi welonan tambe. Pero sinembargo cos tabata diferente. Sí, sí. E ta e tin di haber hopi cu e gruponan di amistad na scol. E tin di haber cu social media tambe ta ta hunga un rol hopi grandi personalmente. Y mi sa cu por ta pa otro hobennan tambe. En berdad e ta solamente e forma cu bo kier bai cu e crowd, no? Anto e ta depende den ki crowd bo ta cay. Anto ya mi a cay den un crowd cu ta ta Yena ku ku salidanan ku no tabata e mihonan, ku relashonnan di amigonan ban bisa tiki tóksiko as in tin manera tiki papia malo di otro pa trae lomba konan asina. Anto tur e konan ei ta build up, ta bira un un montaña di sintimento bashí, sintimento fout. Bo ta sinti bo mes malu. Ki ora bo a disidí hasi e kambio? E tabata den un. Semper mi tabata bai misa djadumingu ku mi mama, pero tabatin un momento durante un kampamentu ku tabata den durante un par di hobennan a bai Roma den augustus, anos tabatin un kampamentu kinan na Aruba i e kampamentu a manda un retiro no, anto tabatin un momento di adorashon na e Santisimo Sacramento i mi a sinti manera manera ku algu a bisa mi. Bo ta na kas. Anto e momento ei mi a bisa mi no ke ta otro kaminda mas. Mi ke keda kinan. Anto esei ta ora mi a kuminsá drenta mas, anto m'a involukrá mi mi mes mas ku ku e hóbennan. Dus. Bo a ripará ku tin otro amigo i amiganan Sí, sí. ku tin otro pensamentu i ku ta bai na e kaminda korekto? En bèrdat mi mi mentalidat tabata ku, no, Mi ta bai wara tor mi bira mas bieu, pasobra esei ta e úniko hendenan ku mi ta wak na misa, dus mi ta bai wara tor mi bira mas bieu, anto e ora mi ta mi ta drenta misa. Pero ora mi a wak ku en bèrdat no ta lokual bo ta wak, e ta lokual Dios ta yama bo pa hasi, anto e ora mi wak ku tambe tin mas hóben, mi bisa ok perfect, nos ta ban den kaminda aki. Hopi bunita, hopi bunita pa kompartí e bunita storia aki i mi ta spera ku esaki tambe ta yuda kualke otro hóben ku tambe ta wak, ku ta bisa mi por, mi por ta diferente. Djivian. E ta bon pa bo invitá hendenan un biaha mas pa djadumingo. Sí, djadumingo. Den Club Caiquetio atardi seis or, seis or i mei porta ta habri. Kiko nos ta bai topa e dia ei? Kiko djis por presa un tiki dilanti? Ki nos ta bai topa e dia ei? Ok, e dia ei nos tin kuater banda. Kuater banda? Kuater banda. Nos tin God Sons ku ta un grupo di hende hòmber ku normalmente ta kanta na parokia di San Nicolas. Nos tin Amigonan di Hesus i Maria ku ta hóbennan ku ta gusta kanta i alabá kantikanan pa nos Señor. Nos tin Ministerio di Alabansa i Adorashon huntu ku hóbennan di Hearts on Fire ku ta hóbennan di parokia di Savaneta. I tambe nos tin un kor di Kòrsou, Journey of Faith, ku ta bin deletá nos ku nan bunita kanto e anochi aki. Porta ta habri shetor. I si ainda bo no haña bo ticket, bo tin chèns di buska bo ticket. Tin ticket na Gallo Rojo, na Botica Santa Cruz i tambe na Food Fit Backstage na Oranjestad. Bo, si den un manera òf otro bo ta deseá di duna donashon na nos, por tuma kontakto na faithtravelers punt yahoo. Anto einan por manda nos un mail, pero e invitacion ta keda habri pa tur hende, tanchi, oma, wela, prima, primo, tur hende bin, anto bin alaba nos Señor cu ta bibo, pasobra e ta bibo. Ya, Dus. y tur esaki boso ta hacié pa recorda e fondonan pa boso tambe tin yuda un rato cu e gastonan cu tin pa bay tene. Sí, paso e. Varios di nos ta hoben y nos ta studiante ainda y nos no tin, ya nos no ta traha. Y esaki lo yuda mas tanto e hobennan pasobra nos ta un grupo masha grandi tog di di hoben, anto e lo yuda esaki, e lo yuda nos hopi. Hopi bon. Wel Givian y tambe na bo Andrea hopi hopi exito cu e bunita proyecto aki y nos kier mira boso mas cerca nos aki na nos Mainta pasobra aki nos por comparti E bunita alegria aki ku nos hóbennan, ku nos mayornan, pasobra nan tambe ta wak, nan tambe ta yuda trese e mensahe aki si ku nos muchanan, asina ki nos lanta sano i dilanti ku un solo meta, biba felis. Amen. Exactamente. Danki Tur kos bon i hopi éksito e djadumingu aki den e bunita konsierto aki. I mi ta spera di tene mas di esei. Mi ta bai tene sigur. Sigur. Bin ruma, bin tambe. Sí, bin tambe. Meneer tambe ta invitá. Korekto. Korekto. Ta hopi hopi nice mes pa forma parti di esaki. I e biaha pasá ku nan a bai Roma nos haña hopi video pa wak despues. E ta un algu hopi bunita. Sigui asina ki bunita trabou ku bo sta hasiendo. Masha danki. Alright? Danki. Nos ta bai kontinuá ku muchu mas. Esaki ta nos mainta. Nos ta bai un rato pa kushina. Jesus ta bèk. Pasobra nos tin ta, nos tin tambe Theo, Theo Rodriguez ta akinan pa nos por tende di su storia tambe ku su hobennan praktikando un bunita deporte. Ora nos ta bek. Y bon bon bon, nos ta bek. Feliz anochi na tur nos maintanan. Saludos pa boso trobe. Danki p'e pase Shomara ku Ivan. Ok, nos ta bisti nos hanskun. Awe nos ta bai traha un cheese potato balls. Sí, e ta manda un cheese balls, pero tambe tin sausage aden. Nos tin nos batata, nos ta machik'é, machika, machika, machika. Necho asina. Ok, fácil. Kai machiká, kita hanskun, benta afó, tira un nobo. Nos ta pone un banda. E batata bo ta pone herbe te ora ke bira moli. Ok. Juist. Toen nos ta koi e keshi. Keshi blanco, keshi paisa, mozzarella, nos ta korta nan na bloki. Na bloki nos ta korta nan. Esaki nan nos no ta raspa, nos ta kon korta nan na bloki. Esaki tabata meimei di e e cheese potato balls mi. Ok, nos ta kohe hotdog, nos ta rasp'é, nos ta rasp'é hotdog. Awor bo ta puntra pakiko bo ta rasp'é? No, pa e meskla den e batata, pa bo tin un otro tipo di sabor tambe. Ok, dos hotdog mes ta bon. Ok. Ami tin tres chikitu kinan, pasé pasé mi hasi tres. Pero a abo na kas bo tin e grandi, right? Ok. Aki nos ta kohe, boom, den e batata. Fácil den un rato. Ok. Nos ta pone esakinan. Pero nos ta kumsa meskla atrobe. Tanten ku nos ta meskla, by the way, e reseta, laga mi pone e reseta di biaha pa bo. E cheese balls potato balls ta tres batata grandi herbí i machiká, seis ons di mozzarella, mozzarella cheese òf keshi blanku kòrtá na blòki, hotdog raspá, salu, green onion chopped, cornstarch, un kòp di evaporated milk, un webo, breadcrumbs i pone hasa. Kla! Esei te. Nos a tira e salo ku pone den dje. Asina aki. Nice. Nos a tira e green onion. Esaki ta pa duna un toke asina ku bo kome bo bisa epa! Kiko bèrdè nan kita? Osea pa pa bo tin algu diferente pa bo duna bo hendenan. Ok. Nos ta bai e cornstarch. Nos ta un cornstarch. Cornstarch of maizena. Ok. Ok, pa e maizena bo ta bo ta bo ta usa e e seis ons, seis ons? Si si si. Si, no mi mitad kop, si. Net su kos. Anto bo ta mesk'é tambe. Ok, anto e ora e e ta bai kumsa wanta e e batata. Bo ta kohe lechi evaporá. Nechi asina aki. Medio habí asina. Ta un kòp. Lechi kondens. Esaki ta evaporá. Ok. Entonces, uno está mezclé. Juist, mira con zuiver aki. Netjes. Esta con tiki mas di maizena. Juist. Anto awoki nos ta bay traha e balanan. Las pelotas. Ok. Nos ka bin mezcl'é un rato. Importante ta pa cu ora cu bo mezcl'é e keda stevig. Como di? No keda wabi wabi. Alright. Nos ta kibra un webo. Nos ta bati e webo. Fácil. Nos ta kumsa sa traha e prome bala. Ora bo traha e prome bala, bo tin ku bo dede meimei, habié, bo tin ku bo keshi, anto bo ta lor'é. Fácil asina. Uno. Ora cuanto nos por saca djaki. Esaki bandanan ya nan ta ya bisa mi caba asili asili asili. Asili nos come. Si. Juist. Ma con fácil den un rato bo ta haci algo diferente pa bo hendenan por come. Ya. Juist. Hinka bo keshi. Drei. Hasi bo bala. Hinka bo dede. Juist. Drei. Normalmente esaki ta un bo por hasi un tiki mas chikito, ta depende na abo, abo na bo na bo kas. Pero si bo tin hende mane goloso mane mi, dus e ora bo ta ser grandi mane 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 ami kinan. Juist. Netjes. Keren sa traha dos mas. Traha dos mas y despues bay hasa nan. Sa koe mas keshi, ke memey. Un mas. One for the road. One for the road. Ok. Nke keshi. Ok. Awor nos bala nan ta kla. Ya. Nos ta kita hanskon. Nos ta bisti hanskon nobo. Ok. Kon fásil den un rato nos mainta ta mustra bo kon pa traha un par di snacks nan dushi. Alright. Ok. Nos ta rem op e mes un tiki, nos ta usa esakinan ainda. Esakinan nos ta rem op. Kita nan. Juist. Nos ta limpia e mes un rato. Bo ta bisa, ay no, e homber tur ora ta limpia e mes. Ma ta claro no. Cleaners ta papia hopi di bo trabou, keremi. Nos ta pone nos con aki, no, esaki no. Laga nos pone kesh. Ah, juist. Kesh ta bin kinan. Nos webo ta pone kinan. Nos ta seka nos baki. Awor nos ta tira nos breadcrumbs aden. Alright. Ta basa asina, sende nos stof. Anto nos ta kumsa pas'é den e webu. Kai pas'é den e webu, kai pas'é den e batata. Don, pasa den webu, den batata. Hende Seropita nan ta gusta, hendenan di Seropita gusta come koki. Nan gusta come koki yo. Cheese, cheese balls. Saludo pa tur e famianan na Seropita y a bandanan. Saludos pa boso. Alright. Ok. Juist. Nos tin tres mapa bai. Ta den un rato. Wak kon fácil den un rato. Bo ta hasi un par di snack na na ku. Ya. E ta e ta hendenan ta keda keda wak ta kon bo por hasi kos sin lihe. Ya. Un mas pa bai. Juist. Un mas. Por asina aki nan. Alright. Ku nos ta haya sa ku e azeta ta kla, nos ta kohe un tiki di e breadcrumbs. Pak, i el a kumsa spuma kaba, ke mi ya bo sa. Nos ta tira e cheese balls. Den un rato yu. Manera ta bisa bum bum bum. Hasi wega ku mi yu. Ok, nechi. Nechos. Ok, dan tin ke ta kushiná. Nos ta kita hanskun, nos ta reima op mesa. Ok. Nos ta laga pa último. Trecha mesa, hasi mesa limpi. Esaki nos ta kita. Alright. Paco den un rato bo ta hasi algo aperitivo pa bo famia y bo y bo sernan keri. Ki mas? Alright. Sta limpi mesa. Nechos. Nechos. Ok. Ta pasame un tiki di e, e papel trobe. Ok. Ok, nos ta bay bolter dan. Ay, dosho, nechi. Mooi, mooi. Necho. Bonita, bonita. Bonita, bonita. Ok. To be nice. Puxa. Ako fácil. Bire. Lagi kusina. Fácil, fácil. Nos ta prepara dos hans contra e osoro masoro. Nos tin ku tira e gota riba dje. Thank you. Ki nos ta hasi? Nos ta pone esaki ariba. No, ma nos ta pone aki riba. I awor nos ta pone den e plato di biaha. Ok. Nos ta bisti nos hanskun. Ruman, de dine ki solo ta rabiado. Abo, solo ta rabiado. Ok. Nos ta bire. Nos ta bire. Ok. Mes koko cheese balls e ta hasi. Solamente esaki ta bo style. Bisia, ta koya mi koko bo traha dia. Mi ta korda. Bisa nan bo ta korda. Alright. Mi haci asina aki no. Wak ku den un rato bo tin algo aperitivo. Ku bo bisiñanan ta bati bo porta, Ey, ta bisiña, nos por bin bek seka bo bishita bo atrobe? Te ora bo ta bisa nan, Trese batata, trese keshi. Ok. Esta koinan. Saka nan. Pakiko nos ta pone riba papel? Pa e saka e chupa e vet, no? E azeta. Netjes. Shownan no ta wega. Nos ta paga e stof. Alright. Nos ta limpia e mesa. A keda ku di gazeta. E shownan e ta kla. Awor aki nan ban prepara e plato. Nos ta prepara e plato. Asina aki. Nos ta kohe e green onion. Netjes. I shona wak oki. Boom, boom, boom. Un tremendo cheese balls di batata traha. Anto wak. Wak. Bo ta kere ta wega? Please kòrsou esaki pa mi pasobra. Wak kon, wak oki. Wak kon, wak, wak, oh, ki mas bo ke? Ki mas bo ke? Shownan, masha danki y te otro biaha. Saludo, chao chao! Danki Jeffrey pa bo plato di awe, algun snack. Y nos ta bay continua cu e siguiente plato. E siguiente plato ta bira Tiger Taekwondo Academy cu ta seca nos, Theo Rodriguez. Theo, bon dia. Bon dia. Bon bini. Danki, Animo, danki, bon danki, siman. danki. Eso. Es una semana eh, que, que está comenzando con un buen pie y de verdad nos está hopi contento con eso. Contento. Y junto con mi, junto con Theo nos tin um, Ana uh, Cleonar, Cleonares. Sí. Uh, son de Perú y tin dos uh, um, amiga tambe, que tambe ta den equipo junto con, con Theo, pero Theo tambe explícame un poco más di Fresnel. Hola Ana, ¿cómo estás? Muy buenos días. Bienvenida a Aruba. ¿Qué te parece Aruba? Muchas gracias por el recibimiento. Sí, la verdad que Aruba nos parece un país increíble. Increíble, ¿no? Sí, muy bonito. Eh, las playas, hemos tenido la oportunidad de visitar las playas también. Y bueno, vinimos aquí gracias al maestro Teo y al apoyo de la Federación de Aruba para este campamento de entrenamiento que ha sido muy enriquecedor para nosotras. Fantástico. Teo, contame un poco de la presencia aquí en riba bo invitación. Sí, eh, lo que pasa es que nosotros eh, mayormente siempre salimos a campamentos internacionales con los deportistas de Aruba y esta vez conjuntamente con la federación y nosotros dos como coach, Mónica Pimentel y mi persona, eh, tuvimos una reunión donde decidimos mejor traer eh, deportistas a Aruba para que de esa manera otros deportistas también puedan tener la oportunidad de, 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 participar en lo que se está haciendo, en el rendimiento de, lo que es la preparación del taekwondo a nivel de alto rendimiento. Y eso, eso pisa igual también en, en, en el presupuesto, ¿no? Para traer ellos es más, menos costoso que llevar gente de aquí para allá. Literalmente sí, porque de esa manera nosotros aquí podíamos eh, manejar un poquito mejor los fondos. Lógicamente que esos fondos eh, salen de, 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 Aruba Taekwondo Association, claro, auspiciado por el Comité Olímpico o, o quizá por eh, eh, Comisión de Subsidio, pero lo importante es que nosotros logramos los objetivos y tenemos eh, dos semanas con, con, cuatro atletas, una de Brasil, que es la categoría más 7-3, eh, traímos la categoría menos 46, eh, perdón, menos, menos 49, traímos la categoría más 6-3 y traímos también la categoría más 57, que son las atletas que se están preparando, algunos para el ciclo olímpico y otros para el clasificatorio centroamericano y del Caribe, que será la próxima semana ahora en Santo Domingo, y luego tenemos los Juegos Sudamericanos de la Juventud que serán en Panamá en este mismo mes. Entonces, literalmente, esto es algo que se está haciendo para, para enriquecer y también para engrandecer la preparación de nosotros como, como entrenadores. y para los atletas también. Vamos a conversar un momento con Ana. Ana, ahora que estás aquí en Aruba, estás bien preparado para eso. ¿Y qué tal los niveles? ¿Ya tienen una idea a qué nivel estamos aquí en Aruba? Claro, bueno, nosotros hemos empezado los entrenamientos la semana pasada, esta es nuestra segunda semana aquí. Y sí, la verdad que vemos que aquí en Aruba hay bastante talento, bastantes jóvenes con proyección. Como mencionó el maestro Teo, se les acercan eventos bastante importantes. Y sí, hemos podido ver en los entrenamientos cómo las jóvenes demuestran un gran nivel en lo que es el taekwondo moderno. También tenemos los entrenamientos con el sistema electrónico. Y sí tuvimos una simulación también de combate la semana pasada, donde pudimos tanto las chicas de Aruba como nosotras poder desenvolvernos y hacer una simulación de lo que es un combate de taekwondo. Y podemos observar el nivel que tienen aquí en Aruba. ¿Y qué falta? ¿Qué faltamos aquí, en tu opinión? En mi opinión, la verdad que me parece los entrenamientos bastante similares a lo que hacemos nosotros en Perú, lo que es la parte de la fuerza, la parte del técnico-táctico, más si notamos que no hay tantos sparrings como menciona el maestro. Digamos que las chicas no tienen pesos similares con los que puedan entrenar y exigirse. Es por eso que nosotras venimos aquí para ayudar con eso. Sin embargo, sí podemos notar que tal vez no hay tanta esa falta de empujar entre ellas porque no hay muchas categorías. ¿Qué tal la técnica? Bastante buena. El trabajo con palchaguis, que es para practicar la técnica, bastante enriquecedor y mucha variedad técnica. Teo. Sí, literalmente esto es algo que se viene haciendo ya. Imagínate, nosotros tenemos ya tanta experiencia a nivel internacional, tanto Mónica Pimentel como mi persona. Hemos trascendido en lo que es la parte de alto rendimiento y de verdad que yo mismo me siento satisfecho de lo que aquí se ha logrado, porque nuestra proyección es clasificar un atleta a los Juegos Centroamericanos, que eso sería algo importante para Aruba, y también poder ganar una medalla en los Juegos Sudamericanos de la Juventud. Y se están haciendo las cosas así también porque tenemos una atleta que ya está posicionada a 50 del mundo y tenemos una atleta que está 30 en el ranking olímpico. Lo cual fue algo que comenzó como un juego. Se decía que no íbamos a lograrlo porque es una atleta muy joven. Sin embargo, hoy por hoy, Maylin Frader es la atleta con una proyección para el ciclo olímpico increíble. Y no solamente ella, tenemos varios atletas que están preparándose para diferentes proyecciones. Ahí tenemos a Sara Chirino, tenemos a Aileen, tenemos a Leisa Macea, tenemos Gisien Maduro, tenemos Sujin Kelly. Tenemos un promedio de más de 12 a 13 niñas que, by the way, no hay hombre entrenando en Aruba. Solo tenemos mujeres. Entonces, ¿Y eso? Solo mujeres se están preparando para el ciclo Porque no, olímpico. no interesa, ¿o cómo? Yo no sé, yo de verdad yo no entiendo. ¿Cómo Yo es eso en Perú? ¿Hay un equilibrio en los Sí, dos? en Perú digamos que la cantidad de hombres y mujeres es equitativa. Una ligera mayor cantidad de hombres, podría decir, en la selección nacional, pero tanto mujeres como hombres hay bastante cantidad. Aquí no, aquí solo son mujeres. Nosotros tenemos, no, entre la selección tenemos por lo menos algunas 14 a 15 niñas que entrenan taekwondo de alto nivel. Digo, en lo que parte y corresponde de nuestro lado. O sea que es algo increíble y donde quiera que vamos nosotros solamente viajamos con mujeres. Y yo creo que también quiero de verdad darle las gracias a Sucídico Messi, también quiero darle las gracias al Comité Olímpico y más que todo también quiero darle las gracias a nuestro presidente Moisés Fernández y también a nuestra federación, porque realmente estamos trabajando para lograr un objetivo que es clasificar a los Juegos Centroamericanos y lograr un objetivo en los Juegos Odesur Junior. ¿Y cuándo será eso? Eso será prácticamente nosotros regresamos el día 13 de Santo Domingo de este mes y creo que en estos tiempos, en estas, en la siguiente semana después que venimos, 11 días después, estamos viajando para los Juegos Sudamericanos de la Juventud en Panamá. Fantástico. Que deseamos mucho éxito. Y la última palabra que quiere decir Aruba. Eh, bueno, agradecer mucho a todos los involucrados en este proyecto, que para, para nosotros ha sido una hermosa experiencia participar de este campamento. Muchas gracias a todas las chicas también, Eso. porque nos han recibido con los brazos abiertos. Estamos muy felices aquí en, en Aruba. Y bueno, notamos que Aruba tiene varios jóvenes, varias jóvenes con mucha proyección. Apenas son niñas y sabemos que a futuro van a lograr cosas increíbles. Como debe ser. Como Gracias, eh, hermano. Siempre, siempre. Y hablamos, gracias. Un placer a ustedes Gracias. también. Nos ta bay den un break cortico pa djis nos ta back cu casi casi e parti final. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta aki nan, pa asina cu nos despedi di bo despues di un programa completamente yena cu hopi informacion. Uh, Xiomara, danki pa e invitacion di bo guestnan. Esunnan cu mi a invita tambe ta ok, pero nos a cuminsa un Siman Santo Hopi bunita informacion riba tur nivel. P'esey tambe den background nos ta agradeci nos producer Allison cu a pone bo ta wak nos mainta full cu conenchi, nos ta full den Eastern, esey ke men cu nos tambe ta cuminsa for di awe, for di ayera cu djadomingo di rama tambe pa reflexiona shona, pasobra di berdad e ta e pasion di Cristo, e ta muri na e cruz nos ta bisa pa nos, anto nos tambe mester por haci algo bek shona, no solamente biba bon haci bon sigui su palabra su ehempel, Pero tambe nos den siman ki por reflekshoná, ba ama un poko na e selebrashon. Anto esaki ta e buskamentu di webo ku nos tambe ta bai tene. Mi ta skonde un par di webo ki den di Telaruba wasta Ivan ku haye. Den serio? Sí. Mi regalo premio den nan. Hopi bon, nos ta desea bo un bon Siman Santo, kuida kurpa i nos ta bay sera ku un bunita produkshon di Glenn Penn, Glenn Penniston, Biba bo bida! Paso Dios ta hacié bon bon. Dios a duna nos e regalo di bida. Ta keda na nos ta duna nos mes e regalo di bida. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami ku mi Dios ta bon bon. Wak pa bo Dios ta bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami ku mi Dios ta bon bon. Wak pa bo ku Dios. Wak pa bo ku Dios ta bon. Biba bo bida, no biba mi bida. Ami ku mi Dios ta bon bon. Wak pa bo ku Dios ta bon.